Assalamualaikum kawan-kawan ambo kasadonyo. Makasih banyak alah manakan tombol video, eh, alah manakan, alah mambuka video ko. Tentunyo kawan-kawan alah ma-subscribe channel ko. Semoga kami makin berkembang. Baiklah, di carito sarok nan kaduo ko, kami ingin mencaritokan tentang, ah, ko nyo. Kawan. Yo, kawan. Kawan. Nah. Eh, layak ko. Layak. Wah, kawan. Duduak dulu, kawan. Kiro ndak enak dia. Anyo, kawan. Eh, balambok-lambok, kawan. Eh. Iyo tu, kawan. Cak nak. Eh, wak, ancak, kok ke cewek mesti do ni, wak. Iyo, eh. Ko cewek lo nyo, wak. Ko cewek lo nyo, wak. Ma. Wah. Ma. Wah. Ma. Wah. Ma. Wah, ha, ha. Buaknyo nak. Buak lah. Pajan buak. Iyo, buak panak cewek. Ah, batua, kawan. Awak bakawan ko, yo biasonyo yo ngumpua-ngumpua. Kalau lah basamo-samo ngumpua beko ko, lai se nan ka tajadi ko. Kantuik, kawan. Palak telepon e ko. Kantuik. Kantuik bajalan. Paja pangantuik. Sakik paruik den, Seh. Apo ang makan tu, Din? Hah? Ah, kawan makan tu, Din. Jengkol. Ah, tu kan? Ni, kalua bom ni. Paja ni pangantuik nak. Pangantuik? Apo ni makan? Makan jari ang buliah patah. Iyo, eh, dak. Ani-ani ang, eh, dah. Kalau bakawan ko, kalau lai sasuatu nan baru beko ro, pasti kan dipanggak-panggaknyo beko. Ah, ko modelnyo. Makin rancak, nen. Wah. Oh, rancak pulo, ha? Rancak. Ang magang cewek atau magang apo, ya? HP baru itu, ya? Pamer, ya. Pamer, ya. Itu murah, indak, ya. HP baru, ya. Katang doso, ang. Indak, oke. Kecil ka amak ang, kau lah. Dah, ada mak dah. Ang pamer. Buliah pamer. Amak den juo ko nyo. Buliah pamer. Baru je ko den, ya. Dak baru tepi den. Baru je ko. Patang bari dulu. Ko baru dulu, ya. Baru tu ko lah. Lemon dah. Lemon panggang. Kawan ko banyak macamnyo. Ado kawan nan elok. Tapi jadi kawan tu jan tu sampai talalu elok bana. Kalau ndak model ko contohnyo beko. Segeh diak kawan tu ah. Segeh. Apo bungo ko 10 kilo we isuak. Eh, labiah. Kau tu bes sakik paruik ka? Masih ya. Ndak ada. Apo nan gadang-gadang? Iyo. Batiak madunyo, Kang. Ko 30 ciek ko. Madu, Kang. Eh, eh. Nah, nah, muah dah. Ampikan si padeh tu, ah. Dah. Eh, ko pupuak mainnyo ko. Tambah pupuak liak. Aku kama pi je ko. Makan e mancik pin ha. Ko awak makan ya. Eh, jahe angat-angat, nah dia. Ah, ko batiak nan rancak ko nah. Batua nah. Ah, model ko rancak apo basubur nah. Kalau ko? Lumayan je lah. Siap tu. Siap. Ah. Siap, bro. Siap, sila lu, sila lu. Dari Palu dah. Iyo, tu kan. Wan! Wan! Oi, apo, Dang? Apo, kawan? Ka datang ko kalau mancari urang, imbau dakek-dakek. Iyo, kawan. Oh, iyo lah. Ha. Apo kawan ah? Apo? HP kawan. HP? Iyo kawan. Tu ado kawan. Apo tu suan nelpon tadi kawan? HP den baru. Sabanta nyo kawan. Tuh. Halo, Yang. Iyo, sayang. Oh, oh. Abih pulsa. Ha, lah basalangan HP, nyo mintak pitih bali pulsa. Kawan, kawan. Ah, iyo tu, kawan. Apo, kawan abih, ha? Pulsa, eh? Yo, balilah. Ndak ado pitih, kawan. Pitih? Iyo, pitih, kawan. Ko pitih. Ah, yo, kawan. Yo. Ayo, lo, kawan. Yo. Sudah nyelang pitih, nyelang HP lah. Paja nak modal. Nyapi, nyapi pitih. Baa kalian kawan den dah? Kawan-kawan tu. Iyo. Dak buliah tu, elok je kawan tu. Alhamdulillah. Eh, salang HP kawan. HP abih baterai kawan ah. Kau tak kawan. Undeh elok kawan leh. Elok kawan. Eh, ngam ciek dah. Kawan. Apo je deh, kawan? Honda leh, kawan. Bau lah, kawan. Kunci sinan sakali, kawan. Piliah lah. Jadi, kawan. Ha, kawan. Yo, kawan. Hello. Yo, kawan. Ha. Sudah nyalang HP, mintak pitih lo bali pulsa. Ha, kini Honda paja lo ni song eh. Waang jadi kawan jan talampau elok bana. Wak elok bantuak tu, Kang. Ha? Duduak siko, kawan. Eh, di kawan. Kama paja gitu doh. Ni pi cewek. Elok tu kawan tu. Alhamdulillah lah, kawan. Paja nan mode tu jak kaciak, jo den punyo kaciaknyo lah. Elok dah nyalang HP, nyalang Honda, pitih wak salang lah. Ndak ah, ko. Yo, nan ndak bamodal paja nan lah. Yo, kawan baolah kajo, kiro. Manga kajo kawan? Ngantiak-ngantiak kuku. Ndeh. Kawan ko, kalau awak biaso-biaso bakawan, pastilah tahu kan. Kalau lah ngumpul-ngumpul lah, lai kawan nan gak andi ya katian. Pasti diadunyo iko tu. Ko model. Tu, panak. Oh, lah. Farel. Manga? Tuduah kawan cilok ka punduang, muan kawan dah. Ma paja nak cari dah. Deh, ah. Ma? Tunggu lu, kawan. Ndak itu men dah. Apo tu nyo? Timun urang kali, kawan. Paja ni. Nak masuak gaya dah. Ma paja ni? Beko lah, kawan. Banyak lah, leh. Apo dah, dah? Lansek urang, gai. Ndak ado dah, kawan. Apo ni? Iyo, nye. Ndak ado. Kawan ni maliang lansek. Indak. Jo guni, kawan, bawa pulang. Mano? Iyo, nye. Jo baju nan kunduik nyo. Kan iyo doh, ha. Ndak ado dah, paja ni pangicuah dah. Picayo lah kawan nyo dah. Iyo, nye. Indak. Iyo, nye. Ndak, ma paja ni? Eh, beko, awak cari paja ni lah. Kawan, kawan. Kawan. Kopi patang, kawan, eh. Ah, buatnyo, eh. Aponyo? Kawan nyo baliang ka punduang nyo. Punduang? Iyo. Iyo bana? Iyo, nye. Yo bana ko? Iyo. Itu serius ko? Serius. Eh, kau tukang, kau tukang. Alun lah. Dah cuci. Eh, kau ngomong. bali lansek nyo. Bali lansek lah nyo. Iyo. Pakai guni nyo, kawan. Iyo, bana lah, kawan. Iyo, serius. Eh, kawan, kawan. Cari. Mali yang kawan, kawan. Yang antimun cari, kawan. Antimun ni, iyo. Itu sabuik nyo? Iyo. Bilo sabuik nyo tu? Tadi sabanta, wah. Sabanta ko? Iyo. Itu sabuik paja. Jadi, kawan. Di ma paja kini? Hah? Paja di ma kini? Tu kawan ah. Wih. Eh, santiang paja madu ndak. Cilok punduang, lansek, antimun. Baguba paja dibuek nyo. Lambuik dah tu, weh. Woi, saba. Woi, saba lu, saba lu. Eh, lah. Abang kan bilang lansek, ah. Wah, tu dah bilang antimun. Bilo bilang antimun? Wah, bilang antimun. Dah bana lah. Baduo, apo ni? Tinju, tinju lah lu, tinju lu. Yo, yo, majak dan. Ado tukang jalan urang, yo. Wah, majak dan. Tengah dan. Majak dan. Ado tukang jalan urang. Model lansek, ah, utang tu. Wah, ambiaknyo. Wih, jadinya. Mati tu, nak. Iya, andia, nak. Andia. Andia. Andia mana? Andia mana, kawan? Andia, kawan. Iyo, arek paja madu, nak. Aden kalau siko paja nan madu nak, wah, ubah je. Dia ubah. Pakisah lah, kan kau sadang lanjuik tadi, nak. Pailah tunggu. Lah, kan? Ah, iyo. Kalau kawan madu-adu ko, mungkin sinan, singkek caritonyo. Lanjuik wak ka kawan nan managih utang. Kawan tu kalau utang ditagih dakek nan rami, yo, muko takama ka den dok ando. Ko modelnyo. Siko ang sini yo utang. Panek je cari ang, ado ang bari utang gitu. Ado ang konon banyak siko ang utang den. Bari utang baiak. Wah, ang baetong nah itu banyak, ribu nyo. Ako. Utang ni bayia, kawan. Hah? Utang eh. Baru, ah? Eh, utang ni, kawan. Wang cuma lu dah mang ko. Yo, manga utang? Nah, manga utang? Yo, bisuak, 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 yo, bisuak, bayia, bayia. Wang kalau ndak ado pitih, jan utang. Yo, bisuak dah bayia. Dah tini dah. Ah, tu kan, malu eh. Tahu kawan-kawan eh bautang. Ngegas lang lah. Ambo utang je. Iyo, 5.000 nyo. Ambo iyolah. Oi, Sanak. Eh, kok, Sanak. Ma janji Sanak minggu ka patang? Nah, hai minggu isuak baa, ko pakai lah lu ah. Nah, beko, beko samalam, beko samalam. Kok ribut-ribut siko kan? Nah, doro. Apo lai masalah? Apo, apo tajadi, kawan? Ah, beko, beko, beko salah, beko salah. Beko salah, malam. Malam, malam, yo. Kawan, minta utang ka paja, utang kawan-kawan, nak kawan patenggangan tu. Sok lo paja ko, minta utang dakek nan rami. Kawan dipamalui, wak eh bautang lo eh nyo. Tanganan mak, minta utang ke eh. Yo, intok bayia kawan teh. Tadanga di wak kawan-kawan atah suduik. Ko dapek ndai kawan ah. Ha. Wak bakawan-kawan ko lai samo dimakan, indak samo dicari kawan. Aden utang ka kawan pa, kawan lah bara tahun ni ko. Oh, iyo yo kawan. Bisuak ka beko, bisuak ka beko ko lah. Ibo deh kawan. Sirah mato eh. Minta utang dakek urang rami nan siko sakik eh kawan. Kini utang den ka kawan ah. Ha. Panggap melah abih dek wak bakawan eh. Iyo. Utang kawan-kawan eh bah, kawan salasaian lah. Ah, diam lah. Ha, kan jaleh kalau bantuak tu wak bakawan ko. Ha. Ah, bilo kawan. Bilo kawan. Bilo kawan. Tarimo kasih untuak kawan-kawan kasadonyo lah manonton carito Sarok nan kaduo ko. Kawan-kawan buliah maninggakan komentar tema apo carito Sarok nan salanjuiknyo, nan katigo. Tantangan nan akan kami bawokan di konten kami salanjuiknyo. Makasih banyak. Jangan lupa komen, like, dan subscribe.